Noj qhob noom na. Cov me nyuam noj qhob noom, ib leeg noj ib lub. Ib mas koj lub ne. Koj lub twm. Noj. Ib leeg noj ib lub no qab tiag tiag na. Cov me nyuam coob coob ces yuav lub loj tsis txhua na. Lub thiaj txhua. Lub loj tau sib txeeb. Lub loj ces tseem sib faib mus los los thiab. Noj cov li no ces ib leeg ib lub kiag ces nyias noj nyias lub tsuag tsuag xwb. Koj me ntxhais lub. Koj tsis los noj koj lub qhob noom na mas. Noj los coj nws noj nws lub qhob noom. Pov qab na ncoo. Pov qab los ncoo. Qab los. Tseg nws tsis nqhis. Es mas koj tsis noj los? Koj tsis noj los lawv noj qab qab lawm. Ua si noj mas koj yaim yaim. Noj kev tso rau hwj hauv no. Mas koj mus tsis, koj mus ua lij siab los? Koj mus lij na siab los? Rau mov peb noj na. Peb noj mov zaub hau xya kiav roj. Qab tiag tiag li na. Zaub hau xya kiav roj qab tiag tiag na. Ntug kawg no. Ntug kawg no.